Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel saya. Kali ini saya sedang berada di perlintasan kereta api CPL 274A yang berada di Jalan Pahlawan, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah. Untuk model palang pintunya ini yaitu masih menggunakan palang pintu model manual ya teman-teman, serta dilengkapi dengan lampu flasher yang berbentuk kotak. Unik sekali ya teman-teman, mantap. Tujuan saya di sini, saya ingin hunting beberapa kereta yang melintas di CPL ini ya teman-teman, sekaligus ingin mereview pada perlintasan kereta api ini. Seperti apa keseruannya, jangan lupa di like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih, selamat menonton.